IFM News. Lokal. Nagturong na ito opisyal di National Youth Commission di Ilocos Norte Youth Development Office tapno lalo paya papigsaan ti partnership dagitoy. Naiwaya ti taripnong kan natratar da iti agdudong mga aktibidad kan programa para iti pagsayatan na iti agtutubo iti probinsya karunaan na iti scholarship program, volunteer mobilization, youth governance support kan da dumapaya. Ti aktibidad kata inatendaran da Attorney James Cesar Ventura kan Mr. Sidney Joseph Torrenueva ti Regional Youth Development Division kadua ti Ilocos Norte Youth Development Office. Kabayatan na nadakamat pa iti agduduma nga issue kan concern nga paspasarana iti implementasyon ti national kan local youth development policies. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.